Mae Mam ar Goll gan Julia Donaldson ac Axel Scheffler. Dwi wedi colli Mam! Daeth iâr bach yr haf efo dim byd i'w wneud at y mwnci bach trist. Gwenodd a dweud, Mi ffeindiwn dy fam. Pa mor fawr ydy hi? Mawr iawn, meddai'r mwnci. Mae'n lot mwy na fi. Yn fwy na thi, dew. Dyna lwcus ynte? Dwi newydd ei gweld hi yn bwyta ei the. Na, na, na. Eliffant ydy hwn. Does gan fy mam i ddim bola mawr llwyd. Ac mae cynffon fy mam yn troelli yn dynn o gwmpas y cangau a'r brigau fel hyn. Yn troelli yn dynn? Tyrd efo fi, dew. Dwi'n gwybod lle mae hi'n cael seibiant am sbel. Na, na, na. Neidr ydy hon, ond dydy fy mam ddim yn gynffon i gyd, na'n hisian a sisian o hyd ac o hyd. Mae ganddi hi dafod i siarad yn glir, ac ew, mae ei choesau hi'n gryf ac yn hir. Mae ganddi goesau? Wel, tyrd efo fi, mae dy fam wrth y blodau yn siŵr i ti. Na, na, na. Pry cop ydy hwn. Dydy Mam ddim wrthi drwy'r dydd yn gwneud gwe, na bwyta hen bryfed a dwn i ddim be. Mae'n well ganddi ffrwythau mawr melys, llawn sudd, sy'n dod o ben uchaf y goeden bob dydd. Pen uchaf y goeden? Wel, tyrd efo fi. Dyma lle mae hi'n nôl ffrwythau i ti. Na, na, na. Parot ydy hwn. Mae trwyn gan fy mam i, dim bwa o big. Dydy mam byth yn sgrechian pan fydd hi yn ddig. Does ganddi ddim adain, does ganddi ddim plu, ond mae'n gallu neidio a llamu yn hy. Neidio a llamu? Pam na ddwedest ti hyn? Mae dy fam di acw yn ymyl y llyn. Na, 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 llyffant ydy hwn. Dydy mam ddim yn wyrdd a'i llais hi'n gras. Dydy hi ddim yn cwyno na chrawcian yn gas. Mae hi yn fy mwytho o hyd ac o hyd, ac mae ei ffwr brown hi yn gynnes a chlyd. Ffwr cynnes a chlyd. Pam na ddeudest ti o'r blaen? Dwi'n gwybod lle mae hi, dew. Tyrd yn dy flaen. Na, na, na. Ystlum ydy hwn. Pam wyt ti'n drysu fel yma bob tro? Mi ddeudes fod ganddi ddim adain, yn do? Dydy mam ddim yn cysgu a'i phen i lawr, ac mi ddeudes o'r blaen ei bod hi yn fawr. Mi anghofiais i, dew, ond tyrd, dwi'n siŵr fy mod wedi gweld hi yn ymyl y dŵr. Na, na, na! Dyna'r eliffant eto! Ddim dyna fy mam. Be' sy'n bod arnat ti? Does dim o'r rhai yma yn debyg i mi. Yn debyg i ti? Beth ddedest ti, dew? Mae hynny yn od ac yn rhyfedd, wel, wel! Achos dwn i ddim sut, a dwn i ddim pam. Ond does dim o'm mhlant i yn debyg i'w mam. Dwi'n deall o'r diwedd. Mae popeth yn glir. Mi fyddi di efo dy fam cyn bo hir. Na, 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 dyna fy nhad! Tyrd ymlaen, fwnci bach, mi redwn bob cam, mae'n hen bryd i ni'n dau fynd adref at Mam.